nuestro papel como docentes o como educandos es mostrarles de qué manera pueden aprender. Mucha gente piensa que en el momento que están con la tecnología, los chavos no están aprendiendo. Si no son bien guiados, claro que no, están perdiendo el tiempo. Si están bien guiados, podrían utilizar toda la información que tienen como proceso de aprendizaje. Los niños van aprendiendo conforme van viviendo. Entonces yo creo que es indispensable nosotros poder estar inmersos en todo lo que va dando en este cambio la nueva tecnología, porque esta también va cambiando constantemente.